Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ September ha pa 8 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 62 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 5, 62 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 5. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh yawˇ htaꞈ tiˉ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. G'aˇ va kuiˬ cawˬ piˇ-oˆ. Liꞈ bvuhꞈ shehˍ ma, saˍ laꞈ ma Naiˉ Naiˉ suhˍ neˬ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ poˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma awˬ hk'aw leh cuˇ yehˬ saˍ laꞈ ma hpehꞈ ve, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ la ve yoˬ. Maˇ maw maw gaˬ leh yehˬ shehˍ hpaˇ chi suh ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma chi a shaꞈ nehˬ chehˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ awˬ pa caˉ geh maˇ chehˇ tcuh gaˇ ve, awˬ pa caˉ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve pa taw, yawˇ yehˬ k'a maˇ k'awꞈ caˇ. Yawˇ cuˇ yehˬ saˍ laꞈ ma te ve leh, yaˇ chi htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ. Yaˇ chi kaꞈ cheuˬ ve hk'a lehˬ maˍ piˇ ve hk'e uiˍ la ve yoˬ. Cheuˬ jaˇ leˇ ve pa taw leh, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te leh awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ, Taiwan mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve henˇ ve htaꞈ te leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo liꞈ henˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo ca henˇ ve yoˬ. Awˬ e awˬ hk'aw leh cuˇ yehˬ saˍ laꞈ ma hpehꞈ ve pa taw maˇ k'ai. Liꞈ maˍ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve awˬ yaˇ awˬ paˍ awˬ hk'aw leh, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo hk'e leh liꞈ henˇ ve, oˇ kaˬ lo cuˇ yiˍ g'a ve, oˇ kaˬ lo awˬ miˇ ma kaꞈ k'awꞈ g'a sheˍ ve, chi pa taw oˇ kaˬ lo chehˇ k'ai ve, oˇ kaˬ lo yawˇ ve yaˇ yehˬ k'a cawˬ leh yaˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. K'o, Taiwan mvuhˇmiˬ lo saˍ laꞈ ma k'o te chehˇ ve yaˇ miˇ ma saˍ laꞈ ma chi ve kaꞈ, a shaꞈ k'awꞈ biˇ leh kanˉ awˬ hk'aw jehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ k'ai tuˬ naˍ dawˇ nyi leh yawˇ ve yaˇ htaꞈ tawˇ ve phone hk'aw lo message feu piˇ ve ceˇ. Neˇ kaꞈ chaw mawˇ hpehꞈ la-oˬ leh, kanˉ jehˇ yaˇ gaˬ-oˬ ve pa taw, a cuˇ yaꞈ kanˉ awˬ hk'aw jehˇ-oˬ ve yoˬ. Peꞈ suhˍ caˇ-oˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaˇ paˍ nawˬ geh ca chehˇ la tuˬ ve dawˇ law taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ shehˆ nyi gaˬ leh liꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve ceˇ, Ngaˬ e-oˬ, ngaˬ huiˉ nehˬ awˬ hpawˇ miˇ ma hk'a lehˬ jehˬ daꞈ peuˬ. Ngaˬ geh nawˬ hui ca chehˇ la tuˬ ve, nawˬ ca chehˇ la tuˬ ve maˇ hpehꞈ g'a. Hk'a lehˬ jehˬ daꞈ peuˬ maˇ hawˍ. Ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ kaꞈ maˇ hawˍ ve pa taw ngaˬ e-oˬ, nawˬ taˇ chehˇ la. Chi pa taw leh, ngaˬ hu uiˍ laˇ ve cuˇ yiˍ ca tcuh laˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ shawˍ nyi-a htaˇ, nyiˇ meunˍ hk'e cawˇ law. Ngaˬ pehꞈ shaˍ nyiˇ meunˍ feu laˇ ve yoˬ. Awˬ leuˉ kaꞈ teˇ meunˍ nawˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hpu shehˆ meunˍ feu laˇ ve yoˬ. Ngaˬ e ngaˬ geh taˇ laˬ k'oˆ leh, liꞈ kaꞈ feu laˇ leh hpu kaꞈ feu laˇ ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, oˇ, saˍ laꞈ ma yaˇ miˇ ma chi nyi ma hk'aw yuˬ tiˍ kuiˬ ca maˇ g'a. Yawˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve g'aˇ va kuiˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve dawˇ law kuiˬ, yawˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ, yawˇ ve haꞈ ve hk'a peu-eˬ piˇ-a ve, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e hpehꞈ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ laˇ htaˇ, yawˇ nyi ma hk'aw g'aˇ va kuiˬ ca maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ bon yehˬ k'ai ve, bon lawˬ leh bon hkawˇ na leh, nyi ma k'awꞈ sha leh k'awꞈ yuˬ tiˍ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ feu laˇ ve hpu chi htaꞈ yuˬ leh yawˇ mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ lo guiˇ toˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma sha sha k'awꞈ te chehˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ bvuhꞈ taˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve yaˇ awˬ hk'oˆ hk'a biˇ haꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ kaꞈ hk'a biˇ piˇ ve yoˬ. Zuhꞈ sho caˇ sho leh yaˇ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Maˇ caˇ naˉ liꞈ haꞈ shaˉ ve hpu shi te yaˇ teˇ hpaˍ caˍ piˇ taw piˇ feuˉ piˇ deh piˇ le cuˇ yiˍ ca tcuh henˇ tcuh ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e yaˇ hk'a peu-eˬ haꞈ ve, hk'a peu-eˬ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo dawˇ law ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi ca cawˬ-e k'o, ngaˬ hui awˬ pon teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o nyi ma luˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ g'a paw-oˬ leh g'a haꞈ shaˉ-oˬ ve yoˬ law k'o, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaˇ geh k'awꞈ dawˇ law ve k'oˆ ve teˇ maˬ ca k'awꞈ cawˬ-a laˇ k'o, chi ve lehˬ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ cawehˇ ve dawˇ law kuiˬ ca hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ hk'a shehˍ maˇ hpehꞈ k'ai g'a. Bon shiˍ puiˉ ve cawˬ ve, bon maˇ shiˍ puiˉ ve cawˬ ve, chaw hkawˇ na ve cawˬ ve, maˇ na ve cawˬ ve, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui ve nyi ma peu kuiˬ, ngaˬ hui ve nyi ma yeˬ kuiˬ, nyi ma taˍ kuiˬ chi, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo ceh dawˇ law leh chehˇ taˍ ve k'o, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui dawˇ law ve hk'e maˇ hpehꞈ la htaˇ, g'aˇ va kuiˬ g'aˇ peu kuiˬ ca maˇ g'a g'a-e, yehˬ shehˍ saˍ laꞈ ma hk'a shehˍ hpehꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ va kuiˬ cawˇ piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ taˇ hu taˇ haꞈ shaˉ taˇ maˍ, taˇ caˍ piˇ taˇ taw piˇ, taˇ ga piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Oˇ ve ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ hpehꞈ pa taw, paw la-oˬ k'oˆ lehˬ, g'a hu piˇ ve yoˬ, g'a haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ, g'a maˍ piˇ ve yoˬ, g'a caˍ g'a taw piˇ ve yoˬ, cuˇ yiˍ ca ve htaꞈ g'a ga piˇ ve yoˬ, hk'aˬ maˇ peuˬ kaꞈ g'a piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ hk'aˬ maˇ shonˉ kaꞈ g'a piˇ ve yoˬ. Chi awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ hpehꞈ k'ai-oˬ, ca jaw hpaw-e maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ maˇ teh tuˬ ve awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ yaꞈ shawˉ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, nyi ma taˍ hk'aiˇ maˇ shuˍ, dawˇ hk'aiˇ maˇ shuˍ, taˇ heꞈ maˇ shuˍ, maˇ shuˍ daꞈ daꞈ-e ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui paw leh hu uiˍ taˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ pa awˬ e dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui ve yaˇ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui dawˇ-a ve hk'e tiˉ hpehꞈ la ve yaˇ kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ la ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ-a ve kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ma maˍ piˇ leh, hk'aˬ ma shawˉ piˇ leh, hk'aˬ ma ga piˇ leh te piˇ-a kaꞈ, neˬ maˇ dawˇ-a ve hk'a shuˍ-ehˍ yaˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ bon maˍ htaˇ k'oˆ taˉ peuˬ le, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve copy, copy maˇ heˆ, ngaˬ hui htaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ tawˆ la ve maˇ heˆ. Yawˇ kaꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ, yawˇ kaꞈ yawˇ co ha teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh, yawˇ hpehꞈ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ ca nyiˉ te ca baˆ te leh maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 49 ka nehˉ 1 te leh 12 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Yaˍkoˆ yawˇ ve yaˇ 12 g'aˇ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve awˬ lawn, teˇ g'aˇ ve awˬ meh htaꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ve taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ Yaˍkoˆ chi k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ ve yaˇ paˍ Ruˇbeˍ hk'e k'o, yawˇ awˬ pa ve zuhꞈ hpui htaꞈ te luˬ ve k'o, awˬ pa ve awˬ miˇ ma e geh kaꞈ zuhꞈ ve tehꞈ k'oˆ, oˇ ve hk'a gaˬ kaꞈ k'oˆ a ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, k'oˆ gaˇ ve, Yaˍkoˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. K'o, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Aˍbaˇshaˍlonˍ k'o teˇ ceuˬ, Aˍmaˍnoˍ k'o teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ ceuˬ, hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai laˇ leh, nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi leh, nyi ma luˬ tuˬ ve maˇ loˍ ve hk'e le. Maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw, oˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ uiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw uiˍ a laˇ leh yehˬ k'a hpehꞈ a laˇ k'o, lehˬ a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma geh chehˇ k'ai a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e htaꞈ haꞈ ve, awˬ pa awˬ e hkawˇ na ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, awˬ hpawˇ hkawˇ awˬ miˇ ma hkawˇ leuˉ leh na k'ai ve, yawˇ g'aꞈ yuˇ teˇ suhˍ teˇ shaˍ hpehꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ca te shoˍ shaꞈ maˇ g'a-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-oˬ ve, hpaˆ daꞈ-oˬ ve hk'e le k'ai-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui hpaˆ daꞈ-oˬ ve hk'e le k'ai ve yaˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ, hu uiˍ piˇ tuˬ ve, ga piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law tuˬ ve awˬ maˇ hpehꞈ g'a. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve yaˇ chi hk'a peuˬ peuˬ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ-a ve hk'e le maˇ heˆ htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ daꞈ, maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve, daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ hui a yeˇ taˍ ve kaꞈ cawˬ ve, maˇ taˍ ve kaꞈ cawˬ ve. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Daˍviˆ ve awˬ pa hpehꞈ ve Yeˍsehˇ geh yaˇ paˍ lonˉ hiˉ g'aˇ cawˬ ve naˉ, awˬ yawˇ Daˍviˆ awˬ viˉ paˍ lonˉ suhˍ g'aˇ cawˬ ve. Eˇliˍaˍbaˆ hk'e k'o, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ ve, awˬ hk'aˇ kaꞈ mvuh ve, awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ ve nyi sha ve. Chi pa taw leh, Saˍmo-eˍlaˆ laˬ leh naˍ maˇ ca pfuhˍ la htaˇ, Eˇliˍaˍbaˆ tehꞈ dawˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ shiˍ maˍ piˇ maˇ heˆ k'oˆ ve, maˇ cawˬ laˇ k'oˆ piˇ ve nawˬ yaˇ. Oˇ hk'e htaˇ Yeˍsehˇ nawˇ la, oˇ leh paˍ teˇ maˬ cawˬ sheˍ, yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve k'oˆ leh, oˇ teˇ g'aˇ ca kuˬ a k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve a Daˍviˆ k'oˆ ve chaw chi a, awˬ pa ve yehˬ k'a awˬ hk'aw k'o, yawˬ ehˉ g'a hawˉ ve k'o laˇ k'o, yehˇ caˇ maˇ g'a ve, shawˍ baˬ piˇ ve hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve hk'a shuˍ, suhˉ jehˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍhpaˍtaˆ k'oˆ ve yoˬ law k'o, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve shawˍ baˬ piˇ a ve yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te piˇ. Yawˇ awˬ hk'aw leh meh maˍ laˉ ve yaˇ ca hpehꞈ a ve pa taw k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ Yeˍhpaˍtaˆ htaꞈ leuˆ yuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ awˬ hoˉ te tcuh ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'o Giˇdoˍ kaꞈ yaˇ teˇ yaˇ paˍ teˇ suhˍ chi g'aˇ cawˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ tan yawˇ maˇ yehˇ le. Giˇdoˍ ve awˬ miˇ ma i, awˬ miˇ ma i geh paw la taˍ ve Aˍbiˆmaˍlehˆ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te tcuh ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Taˇ heꞈ g'a laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ va g'a hehˉ dawˇ ve cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui g'aˇ va maˇ g'a hehˉ dawˇ ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ dawˇ law a ve teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh awˬ bon te laˇ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ yehˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ laˇ g'a ve ceh pa taw, laiˉ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ, nyi ma uiˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve hk'e le, nyi ma i tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ htaꞈ paw laˇ-oˬ k'o, hk'a dehꞈ hu piˇ, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ, hk'a dehꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ, hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ, hk'a dehꞈ ga piˇ a tuˬ ve awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui geh teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ dawˇ law ve nyi ma awˬ pa awˬ e chaw mawˇ geh taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'a leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ha laˇ k'o, oˇ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ bon k'awꞈ te laˇ ve yoˬ. Yaˍkoˆ ve yaˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo 11 g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve, Yoˇsehꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh Yaˍkoˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve. Chi pa taw Yaˍkoˆ yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ 66 g'aˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Yoˇsehꞈ yawˇ ve awˬ miˇ ma leh yawˇ ve yaˇ paˍ Maˍnaˍsheˍ, Eˇhpaˍriˍ awˬ pon a k'o hk'a peu-eˬ 70 g'aˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a gaˬ-e ve, Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh cuˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ha k'awꞈ paˆ chehˇ leh maˇ jaˇ la tuˬ, chaw maˇ la tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ pa awˬ viˉ awˬ nyi ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ paˇ awˬ kui mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon te piˇ g'a leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ paw sha la g'a ve, yaˇ paˇ suhˉ cehˬ teˇ cehˬ daꞈ k'o, faˆ ngaˇ awˬ hinˉ awˬ meunˍ hkeh jehˇ g'a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha yehˇ a laˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ a laˇ k'o, caˉ daꞈ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ teˇ caˉ awˬ bon k'awꞈ te piˇ g'a ve, suhˉ cehˬ daꞈ k'o aˉ g'uiˬ ha daꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, suhˉ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ hpehꞈ a laˇ k'o, yawˇ ve aˉ g'uiˬ ha hawˉ lo g'a hpu ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ jaˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ, yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw kaꞈ, ngaˬ hui loˍ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve, chi pa taw, yaˇ hu duˬ hu ve, nyi ma maˇ i tuˬ, nyi ma maˇ luˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, chi awˬ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve g'aˇ va kuiˬ leh dawˇ law kuiˬ, mawˇ la laˇ k'o, g'aˇ va kuiˬ dawˇ law kuiˬ chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Ti mi miˬguiˬ ceˇ paˍ caˍ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ le k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 62 pawˆ biˇ ve chi mvuh awˬ tawˆ ehˉ ngaˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh yawˇ htaꞈ tiˉ ngaˬ dawˇ law chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve ceh tiˉ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ htaꞈ dawˇ law ve ca cawˬ a k'o, aˬ htoꞈ ma k'ai tuˬ le. 39 pawˆ biˇ ve chi mvuh awˬ tawˆ ehˉ ngaˇ leh hkawꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chaw, teˇ hkui tiˉ ve hpehꞈ ve, teˇ hkui tiˉ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, hpu shi mawˇ jeˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ, aˉ yanˇ kanˇ paˆ k'oˆ ve hk'a peuˬ kaꞈ teˇ hkui tiˉ hpehꞈ ve, teˇ hkui tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ca peu leh g'aˇ ca g'aˇ va k'o, ngaˬ hui mehˉ a laˇ k'o, teˇ chiˉ kaꞈ g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ hpehꞈ piˇ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ leh ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ heˆ, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ heˆ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpu shi mawˇ jeˬ, ceˇ paˍ caˍ ma awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui chaw G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ dawˇ law chehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chaw zuhˇ lehˬ yeˬ lehˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 24 tehꞈ 27 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ leh awˬ leh meuˇ shiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ chaw haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shuˍ ve, maˇ na yuˬ ve chaw k'o, shehˇ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ ve, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve, mvuhˇ haw meuˇ ve yehˬ oˇ ve htaꞈ hteꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ pui hk'oˆ maˇ te a paˍ k'o paiˍ ve jaˇ ve yoˬ. Haˉ pui hk'oˆ te a paˍ k'o maˇ paiˍ yeˬ ve k'oˆ ve, yeˬ ve haˉ pui k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo teh ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ yonˍ ve, yawˇ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve, yawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ tuˬ dawˇ law chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Maˇ luˬ k'ai, maˇ mehˉ k'ai, maˇ paˆ k'ai. Chaw yaˇ suh k'ai kaꞈ, oˇ ve chi maˇ luˬ k'ai. Ngaˬ hui awˬ to suh k'ai kaꞈ, ngaˬ hui ve co ha chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ hpehꞈ ve. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ kuiˇ maˇ luˬ maˇ paˆ puiˉ ve awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ dawˇ law kuiˬ cawˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ chi miˬguiˬ htaꞈ ceh dawˇ law ve le. Mawˇ a laˇ k'o hpu shi cawˬ k'o, mawˇ a laˇ k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ k'o, mawˇ a laˇ k'o cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ k'o, chi cawˬ k'o, oˇ ve cawˬ k'o, hpehꞈ sha tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve, chi ve awˬ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ yeˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na yeˬ ve dawˇ law kuiˬ mehˆ k'o yeˬ ve g'aˇ va kuiˬ chi a shu le, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve leh G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpanˍ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve, teˇ haˉ maˬ kaꞈ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'awꞈ g'a k'awꞈ nawˇ la leh, a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ leh a shaꞈ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˇ la htaˇ yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lehˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ g'a cawˬ piˇ. Hpu shi awˬ hk'oˆ, mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ, ciˇ caˬ awˬ hk'oˆ maˇ g'a cawˬ piˇ. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha geh ngaˬ hui g'a chehˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ ve htaꞈ ceh, cawˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ leh oˇ ve htaꞈ ceh g'aˇ va puiˉ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi ma ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve henˇ ve jawˬ ve caˇ caˇ g'aꞈ caˇ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ ve daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ htaˇ, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ dawˇ law leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi loˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha hk'a biˇ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htawˇ ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh na yuˬ leh haꞈ daꞈ ve cawˇ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hu uiˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca ve htaꞈ g'a ga piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te chehˇ peuˬ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Awˬ to htaꞈ hu g'a htawˇ nyi ma htaꞈ hu maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ga laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ ceh htaˇ taˇ chiˇ baˬ laˇ. Yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve la ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ peunˍ k'ai tcuh laˇ tuˬ leh, g'a caˇ g'a k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui awˬ chawˇ te piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ leh, loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve laˇ hk'a dehꞈ shiˍ peuˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ g'a hpaˇ k'ai ve htawˇ, haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw yawˇ te laˇ chehˇ. Yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yoˬ. Dawˇ law ve cawˬ piˇ, ka tiꞈ yeˬ piˇ, G'uiˬsha nawˬ k'oˆ laˇ chehˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve ka te k'ai chehˇ htaˇ, haꞈ ve leh shaˍ ve nawˬ g'a hpu tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpu htawˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ chiˇ mvuh chehˇ loˬ. Yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ,